Ok, damas y caballeros, estamos listos. Ok, damas y caballeros, vamos a reiniciar labores con todos ustedes y cada uno de ustedes, sí señor. ¿Todo listo ya? Ajá. Real Caribe. Vamos a saludar a toda la banda que hoy nos acompaña, sí señor. Muchas caras conocidas hoy en esta noche. La madrina de los sonidos en México, la güerita Rangel. Ándale pues. Disco Sonres. La elegancia de los sonidos en México, sonido Tiffany. El estéreo cubano. Toda la gente. Nicolás Romero, sí señor. Sonido Karaoke. El Henry Mix. La gente del Zacatito, sí señor. Toda mi gente de Azcapotzalco. Hoy que se da cita en este sitio y en este lugar, sí señor. Y así que mis amigos, vamos a iniciar de la siguiente manera para que usted siga bailando y siga disfrutando, sí señor, al estilo y al compás del Bron de la salsa en México para todos ustedes. Ahí la comitiva nos dice que no estén pisteando, pero cómo chingado vamos a hacer eso, ¿ah? Vamos a bailar y a gozar el primer tema que nos dice. Vamos agarrando pareja sabroso y vamos a ponerlos a gozar. El número que nos dice. Real Caribe. Venga, ya llegó el sabor. ¿Cómo dice? Ahora. Ándale, bebé. ¿Cómo dice? Díselo. Allá en Santiago hay un viejito muy popular. ¿Cómo se llama? Allá en Santiago hay un viejito muy popular. Vamos a ponerle sabor. Que desde muy tempranito sale a pasear. Oye, ¿cómo dice? Que desde muy tempranito sale a pasear. ¿Cómo se llama? Por ser largo, feo y flaco, Ahora. le pusieron cañaconga. ¿Cómo dice? Por ser largo, feo y flaco, le pusieron Vamos a ponerle sabor. Ajá. cañaconga aquí. Que cañandonga guaya. Díselo. Cañandonga. Ah, pero chuleta. Cañandonga. Vamos a ¿Cómo dice? Cañandonga pa' aquí, cañandonga pa' allá. Atrevido. Vamos a ponerle sabor. Estos son los que son ustedes, atrevidos. Estamos en la Tepalcapa, haciendo la música, haciendo el sabor. Real Caribe. Sube por Padre Pico, que es una calle como escalera. Oye, ¿cómo dice? Cañandonga. Ah, Ahora. pero chuleta. Vamos a seguir con el relajito este de cañandonga. La elegancia de los sonidos en México. Atrevido. Falta de respeto. Venga, sonido Tiffany, Atrevido. toda su comitiva. Real Camina por Caribe. la enramada y también por Aguilera. Disco Sonres. Por Padre Pico, que ¿Cómo dice? Ahora. ¿Cómo se llama? Ajá. Tiene una cosa que le voy a decir. Háblame con música, chamaco. Paro 4 ¿Cómo dice? y hay que contar conmigo en la montaña. Ofrezco, soquete. Cañandonga. Real Caribe. Venga toda la gente. Las 5 de mayo. ¡Vámonos! Sé que en el tiempo España Yeah. del carro. De la salsa. Oye, ¿cómo dice? Ah, pero chuleta. Vamos a seguir con el reloj. Venga, mi staff técnico. Vengan los niños divinos. En acción. Atrevido. Real Caribe. Díselo. Por la enramada. Rumba Venezuela. Sonido Barba. Repito que es una Estéreo cubano. Cubano. Díselo. Y el sonido Real Caribe. que le voy a decir. Hoy te saluda. No lo creas. Yo me disparo 4 rones pelones. Ándale. Hay que contar conmigo en la montaña. Ofrezco, soquete. ¿Cómo dice? Díselo. Tan gracioso, tan hábil y parrandero. Dice que en el tiempo es
Estamos haciendo la música. Estamos haciendo el sabor. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Mis abuelitos, oigan lo que les voy a decir. Vamos a ponerle sabor. Voy a hacer mi novena y Mi niño Henry, reparto la cara. toda la comitiva. Carito del tigre. Vaya. Cañando. ¿Cómo se llama? Ah, pero sigue la cosita esa. El audio iluminación. ¡Aviva! Para insultarme, ¿no? ¡Aviva medio! ¡Ándale! Mis Que abuelitos, venga cañandonga. les voy a decir. ¿Cómo dice? Y usted sí que le reparto la cara, ¿oyó? ¡Mira la que ya se va! ¡Agoniza, agoniza! Cañando. ¡Se va! ¡Ándale! Vaya, Díselo. chupacabra. ¡Acábala! Dice... ¡Mira la que ya se va! ¡Agoniza, agoniza! Ándale pues. Así que damas y caballeros, seguimos adelante con todos ustedes. Estamos trabajando 3 temas por cada sonido de audio, sí señor. Seguimos adelante con todos ustedes. La voz de la juventud. Real Caribe.